¿Suena el nombre de Natasha? ¿No? ¿Ah, no? ¿No? ¿Quién es Natasha? ¡Ay, ya, Giovanni! ¡No te hagas tonto! ¡Que ya sé todo! ¡Sí, ya! ¿Saber todo de qué, Vico? ¡Yo no sé nada! ¡Explícame! A ver, ¿qué es esto? ¿Me mandas todavía cartitas perfumadas? ¿Sabes qué? Deberías de llamarle y salir con ella el sábado, porque esto se acabó. ¿Me entiendes? Se acabó. Oye, Vico, espérate. ¿Cómo te vas a ir así? Sí, perdón. ¿Sabes qué? Tienes razón. ¿Cómo me voy a ir así? Teresa, ¿aceptas por esposo a Arturo de la Barrera y a Zuela? ¡Teresa! ¡No te puedes casar con él! Sabía, Teresa. Tú me amas a mí. No por un compromiso. Y aunque no lo quieras, te lo vas a tomar. ¡No te atrevas! ¡Lárgate! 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 Ups. Bueno, será en otra ocasión, ¿eh? ¡No tienes vergüenza! Elisa, no, estás equivocada, por favor. ¿Qué? Por favor, si las evidencias dicen otra cosa. Es el colmo que no tengas el más mínimo respeto por mi papá. A volver a besarte hasta que lo reconozcas. ¿Ah, sí? Atrévete y te vuelvo a cruzar la cara con una cachetada. Te lo atrevo. Por favor, no me dejes así. Está bien. Lo reconozco. ¿Es esto? ¿Lo que no querías que viera? ¿Que estás dibujando a mi marido? ¿Sabes que con mi esposo no te vas a meter? ¡Y lárgate de esta casa! ¡Lárgate para siempre! ¡Que te largues de esta casa! ¡Teresa, no es lo que tú te ¡Lárgate! ¡No necesito que me expliques absolutamente nada! No. ¡Y te advierto que voy a hablar con Luisa para que no te vuelva a abrir las puertas! ¡Teresa, jamás haría eso! ¡Ah, pues eso lo vamos a ver! ¡Teresa, ¡lárgate! Por favor! ¡Teresa, sí, claro, no te largas! ¡Teresa, te largas de aquí! ¡Lárgate, Teresa! ¡No es lo que tú te imaginas! ¡Es una cínica! ¡Le encontré con Alejandro! ¡Se estaban besando! ¡Cállate la boca! Martín no se va a morir, ¿me escuchaste? Tiene que vivir. ¡Mi papá! ¡No! ¡Ya, Paris! ¡Bienvenido a la familia, muchachita! ¡Paris! ¡Te voy a pegar en casa! ¡Cuéntame tú! ¡Me tienes cerca! ¡A mí me tienes cerca! ¡Es que no me doy cuenta de todas las mentiras que has dicho en mi contra! ¡Suéltame! ¡Si me abres! Perfectamente que Demetrio y tú fueron amantes. Y sé que antes de él hubo muchos más. ¡Estúpido! ¿Quién te inventó todas esas cosas? ¿Quieres terminar nuestro compromiso? Eso es lo mejor, amor. ¿Cómo te atreves a ofenderme así? Yo sé bien lo que hago y con quién ando, Mariano. ¡Te odio! ¡Te burlaste de mí! ¿De qué estás hablando, Violeta? ¿Qué te hice? Deja de mentir. Yo no te creo en nada. Es que no te entiendo. Te vi infeliz. Te vi casándote con Mariela. Ya no puedes engañar. No sabes cómo te he extrañado.